Wakichäwisampi sarantakipuniñäni Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Aka alwanixa mä jawillt'atawa purt'aniraki. Aka kunatixa Gobierno Autónomo Municipal de Santiago de Machaca tuqitawa purt'ani aka provincia General José Manuel Pando tuqitpacha. Kunatixa aka municipio markanxa jutiri 24 uru, ukhamaraki 25 uru, aka julio willkakuti phaxsita jalaxkipanxa. Aka kunatixa 16.º Expoferia de Camélidos Llama Q'ara, ukatxa Alpaca Huacaya 2023 qhathuchäwiw apasiri, sasinawa saraki, jiwasamp jikxatasiwa jilata René Mixto Apaza, jupaxa alcalde aka Gobierno Autónomo Municipal de Santiago de Machaca tuqina irptirirakiwa. Ukhamaxa jank'akipun jupamp arunt'asiñäni, ukhamata kunamtampis aka qhathuchäwix wakt'ayasiwayi, kunjamas apasiri, uka tuqi jumanakaru qhanañcht'añataki. Jilata alcalde, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, aruntasiñäni aka alwankasina Bolivia TV uñtaniri markachirinakampi. Waliki jilata hermano Edwin Laime, aka programa Identidades, mä jallalla aksa municipio Santiago de Machaca, aka alwa uruna, arunt'asma taqi ist'irinakaru. Ukhamaw jilata alcalde, walikpun purt'antaxa sasina jumarusa katuqt'atarakïta. Jichhakucha, jilata alcalde, jawillt'añäni. Kunamtampisa aka qhathuchäwixa wakt'ayasiwayi, jumanakax niyaxa ya 16 kutiwa qhathuchäwxa apxapxarakïta. Kunamtampis jumanakaxa aka wakichäwxa sarantayasipktaxa. Wali ch'amanchatawa, aka maratjamaru, akhama feria lurt'asipkta. ¿No? Nanakaxa productor de camélidos, ukham uñt'atapxi. Ukhamaw, ukhamaw. Capital de la llama q'ara, municipio Santiago de Machaca, provincia General José Manuel Pando. Ukham. Mask'a jach'añt'añataki municipioxaxa anchitaxa fronterankiwa. Ukhamaw. Casi frontera con hermana República de Perú, Chile, uksankiwa. Ukhamaw. Uñjat'atawa aka carretera internacional, Héroes del Pacífico, asfaltadoxiwa, anchitaxa, mistsuwa uka carreteraxa Tacna Ilo, Océano Pacífico, uksaru puri. Nanakaxa considerasipktwa mä puerta de salida, ukham satat, ¿no? Municipio. Aka municipio Santiago de Machacaxa estratégico, porque aka markan pasapxixa diferentes fronteras uksaru. Ya. Ukan pasaraki Charañaro, Tripartito, uksa Tacna, iskasma, aksa Puno, uksarus mistsuraki, y conectaraki yaqha municipio jiwas ladota, ¿no? Ukhamaraki. Entonces, cha nanakaxa sapa mara, ¿no? Mimarat qalltapta. Ya. Mimarat qalltapta, cada 24, 25 de julio, jach'añt'aptwa mä feria de ganado camélido satapi. Ya. Qarwanakampi y allpachunakampi. Ukham uñist'ayaptxa, uñjt'añatakti, kunjams nanakaxa avanzt'askapta, ¿no? Mejoramiento, ukanakax utjit, janich utji. Uñjataxiwa mimaraxa. O sea, profesionalanakax sapxituwa, al Santiago de Machacaxa wali adelantataxiwa. Entonces, uka nanakaxa wali k'uchiptpi, ¿no? Productores, ganaderos, ukanakax k'uchiraki, porque valort'ataxi, carne de llama, satu. Uka jichhaxa suma alimentoy, ukhamarjamax ya pesos aumentxaraki, qarwanakansa, allpachunakansa, ¿no? Ukatxa, aychapxa, provisht'apxarakpi nanakax, ¿no? Ukhamaru nanakax sarnaqt'asipta. Entonces, jichhaxa nanakanxa 16.ª feria del ganado camélido, ukham satapi. Ukaruxa chikacht'atäniwa danza, vestimenta. Jani ukhamakikini, ¿no? Ukarux yanapt'apxipï uka thuquñanakampi, ¿no? Danza, vestimenta, música autóctona, ukham satapi. Regional, lugar. Sapa markata, sapa aylluta mistsuniskaraki mä grupo, uka thuqt'iri. Ukhampachasa, wakicht'ayaskapxaraktwa aka manq'al phayatanakampi, ¿no? Concursoraki uthani, pä plato. Nanaka uñt'aptwa khunu qhullu y chicharrón. Aychaxa, basexa, llamapi, qarwanki, qarwa aychapi. Ukampi lurt'ataxwa manq'añanakax. Ukhamarusa utjarakiniwa artesanía, ¿no? Aka chumpa p'itatanaka, lluch'u p'itatanaka, chalinanaka, ukham. Nanakaxa walja kullaka, jilata, p'it'iriw utjapxarakitu, jilata hermano Edwin. Jallallakipxaray jilata alcalde, wali wakiskiriw ukhamax jurata marka markachirinaka. Jutiri 24, ukhamaraki 25 urunaka, aka municipio de Santiago de Machaca markakama purt'apxañäni, uksa tuqinwa jupanakaxa qarwa uywawix kunjamaskisa, allpachuxa kunjamaskisa, uka tuqxa uñast'ayawayapxarakini, aka markanxa waljapuniw uywata sasinawa jilata alcalde jupaxa arst'araki ukhamaxa, wali wakiskiriwa jiwaspura yanapt'asiña ukhamatakwa qullqi tuqi sartäwisa askinjama utjarakini sapa ayllu tuqinakansa sasina jumanakaru sanitapxarakta. Jilata alcalde, kunürunakasa apasini aka qhathuchäwixa, uka tuqxa wilt'añäni kawkhansa, kawkhatsa markachirinakax sarapxaspa aka markakamax, uka tuqi. Waliki jilata Edwin, nanakaxa lunes uru, 24, y martes uru, 25 de julio, uka payuruwa uñist'ayapxä, ¿no? Primero urukaxa, lunesaxa, puramente danza autóctona, vestimenta, música, ukhamarusa gastronomía, artesanía, ukhamampiw sartapxä. Y además de eso, utjarakiniwa chhijllt'äwi suma tawaqur. Uka ururakiniwa, ¿no? Payuruk martes 25-xa, exclusivamente feria de camélidos, ¿no? Ukampi niyas uñist'ayapxäxa, kunjam qarwasa uywatäxitxa, ¿no? Allpachus ukhamaraki. Ukarux, ukaruki dedikt'asipxaraki. Ukhamaru, ¿no? Pero sin embargo, akham, chumpanak lurt'ata, ¿no? Chax chumpa manga entero, chika manga, ch'ullunaka, akham, chalinanakas lurataraki, kurpiñunakasa p'itt'atarak, ukanak uñist'ayaskapxaraki. Qarwatkamaki. Qarwatkama allpachuta. Allpachuta y qarwat. Uka t'arwampipi lurt'ataraki. Qapt'ata, p'itt'ata, ukhamar lurt'ata. Jilata alcalde, gastronomía, manq'a phayatanakaw utjan saraw jumax sawaytaxa, kunakasta manq'anaks payt'asiñ yatipxi aka municipio tuqinxa. Bueno, nanakan como qarwa uywiripxtay, allwach uywiripxtay. Aychaxa ukakipinirakiw, ¿no? Uka aychampi lurt'ataxa t'impu, fricasé, chicharrón, kunuqullu, warjata. Sapa walja platonaka utjaraki, ¿no? Pero la base, carne de llama. Ukampi lurt'ata. Wali wakiskiriwa, ukhamax manq't'asiri purt'apxañäni, markachirinaka, ukhamatwa suyunaka, ayllunakaxa, saräwiraksa ch'amanchasipki, qhathuchäwiraksa sartayasipki, ukhamata reactivación económica sasinaxaya, akürunakansa arsuwinakax utjchixa, ukhama qhathuchäwinakampiwa qullqi tuqi, qarwa uywinakax yanapt'asipxani, ukhamaxa jiwaspur yanapt'asiñax wali wakiskiripuniw sasinsa, aksa tuqitpacha ch'amañcht'aritapxaraktawa. Jilata alcalde, jichhakucha, uñt'asinipkiwa kunaymani markanakata, anqax markanakata uñtanipxi jupanakaxa, kawkhatsa sarawayapxaspa aka Altupata markata, La Paz Chuqiyapu markata, qawqch'ankisa aka municipio utt'awixa. Waliki jilatanak, ukhamaw. Nanakaxa mistsuptwa aka Cruce Villa Adela sata Altupata. Ya. Ukatwa pä sindicato de transportes, Interprovincial y Héroes del Pacífico, ¿no? Minibús, ukham uñt'ata. Entonces, cualquier rato mistsukirakiw, ¿no? Phuqhant'asi mistsuwa. Phuqhant'asi mistsuwi. Khas tuqutsa permanente, ukhamaraki kutt'aniskaraki movilidadnakax. Ni faltkapxitut movilidadnakax, ¿no? Ni karsaskasmanxa, niyax thakix asfaltatax, ¿no? Llust'at thakixi. Entonces, ratuki purxapxarakta, mä pä urakpi tardapxarakta, ¿no? Cruce Villa Adela ukatjam. Entonces, na invit'irispi, claro, aka taqpach jilanakaru, likpach santiagueños, santiagueñas, ukhamarusa jilatanaka yaqha municipiotsa, Charaña, Catacora, San Andrés, Caquiaviri, aksa provincia Pacajes, uksat igualoraki. Solamente jan ukakïkaspati, sino departamento de Oruro, Potosí, uksarus invit'askapxarakta. Yaqhipacha, khitinakay ukhama allpachunak qawranak uywasiñ yatipxta, ukanakar likpachan invit'ataraki, jilata. Walikipuniw, walikipuniw, ukhamaxa jawilla, jawilla sasinawa, Bolivia TV Identidades wakichäwitpachasa jumanakax jawillt'aritäpxta aka, kunatixa 16 kuti Expo Feria de Camélidos aka qhathuchäwi, alpaqa llama q'ara, ukhamaraki alpaca wakaya uywanakawa uñt'ayawayatani, aljart'awayatani, sasinaw jilata alcalde jupaxa jawillt'awayapxaraksta. Uksa tuqinxa, janiw aka qhathuchäwikix utjkanit, jan ukasti thuqhuwinaka, manq'äwinakas utjarakiriw, sasinsa sawirakiw ukhamaxa. Uksa tuqir purt'añaxa, wali wakiskiripuniw, jilanak kullakanaka, ukhamatakwa turismo, uksa tuqisa ch'amañcht'asirak akhama saräwinakampixa, janicha jilata alcalde. Ukhamaw niyasa jilata, nanakaxa wali k'uchiw uñjatt'asipxaraktxa, aka fiestjamapï nanakatakixa, ¿no? Jaqinakas ukhamaraki, nanak santiagueños, santiagueñas, wali k'uchipxiwa, porque uñist'apxanipï. Kuns jupanaka lurt'asiñ yatipxi, ukay taqi visitanteruy uñist'ayarakina. Entonces, ukhamarjama nanaka sarxat'asat. Además, sapa mararakiwa, nanakax lurapxarakta primera feria, sapa mara, ¿no? Primera feria binacional, sapa. Peruanonakax, hermanos, hermanas, comerciantes peruanonakax mantanipxi Santiagoru, aksat La Pazatsa, Altotsa, yaqha municipiotsa jutapxarak arxt'asiri. Entonces, mä intercambio de lurapxi comercial, ¿no? Aparte de feria de camélidos, uka thuqhuñanak utji, aparte, ukat. Ukhama utjapxarakita. Wali wakiskiripuniw ukhamaxa, jilata alcalde. Aka alwana jawillt'awayarakiñäni, castellan aruta, yaqhipa jilanakax yamakisa, janiw amuyxapxiti, kunatrak parlasipkpacha, sasin jiskt'asipxakispaw alcalde, castellan arut qhanañcht'awayarakiñäni, jawillt'awayarakiñäni. Gracias, hermano Edwin. Nuevamente, quien les habla, René Mixto Apaza, alcalde del municipio de Santiago de Machaca, de la provincia General José Manuel Pando. Estamos aquí presentes gracias a la invitación, gracias a este programa Identidades, para poder compartir nuestra alegría de que tenemos la actividad de la 16.ª Feria del Ganado Camélido en el municipio de Santiago de Machaca, acompañado de la danza, vestimenta, música autóctona. Además de eso, complementados también con nuestra gastronomía, platos típicos del lugar, comida típica del lugar, con la base de la carne de la llama. Hablamos del timpo, chicharrón, estamos hablando de fricasé y muchas otras más. Además, también va a haber un concurso de los hermanos, hermanas que saben tejer, ¿no? Artesanía, como la chompa, nuestro ch'ullu, estamos mostrando nuestras chalinas, todo lo que han tejido nuestros hermanos, hermanas, sobre la base de la fibra de la alpaca y de la llama también, ¿no? Ukhamaw, jilata alcalde, ¿no? Así es, hermano. Entonces, nosotros les esperamos, les invitamos, les abrimos nuestros brazos para que ustedes puedan llegar a nuestro municipio, a la capital Santiago de Machaca. Las movilidades parten desde Cruce Villa Adela de la ciudad del Alto, pasa por Viacha, la carretera es totalmente asfaltado hasta Santiago de Machaca. Exactamente se tarda como 2 horas a 2 horas y cuarto, más o menos, ¿no? Entonces, estamos esperando a todos ustedes, hermanos santiagueños y no santiagueños, hermanos de diferentes municipios que están de Caquiaviri, de San Andrés, de Charaña, Catacora y de otros. Además, le decía también, hacemos una feria binacional. Hermanos, hermanas comerciantes desde el Perú nos visitan con sus productos de ellos y nosotros también mostramos nuestros productos, también van desde aquí de la ciudad, comerciantes de otros lugares de los municipios, y se hace el intercambio de este producto entre peruanos y bolivianos. Jawillakipxaray jilata alcalde. Ukhamatawa aka alwara aruskipt'awaytan alcalde René Mixto Apaza, alcalde aka Gobierno Autónomo Municipal de Santiago de Machaca tuqina irptirïp ukhamaxa, aka 16 kuti Expoferia de Camélidos Llamaq'ara, ukat Jalpaka, Wakaya qhathuchawir purt'apxañäni sasina jumanakaru jawillt'aritapxarakta. Jilata alcalde, ukham arunakampi aka wakichäw tukuyawayñäni, nakampixa marka markachirinaka yaqha urukamaya. Jikisiñkama. Jallalla, jallalla, jallalla.